Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL, Use the Serious, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. ¿Puedes dejar de hacer esto? Pan dijo con su voz áspera, para asegurarse de que la persona del traje pudiera escucharla. Me sorprendió porque no sabía por qué estaba tan enojada conmigo. Espera, ¿sabía que le estaba siguiendo? ¿Cómo? Lo que hiciste hizo que otras personas me miraran raro. La gente en la facultad pensó que era una broma. Solo haz tu trabajo. Reparte los volantes pero no coquetees conmigo. Es incómodo. Cientos de cuchillos atravesaron profundamente mi corazón. Era tan doloroso que la muerte sería más agradable. Dentro de mi traje de oso sentí mis lágrimas corriendo por mi rostro más que mi sudor. Nunca hice nada desde que trabajaba ahí porque ella. espera, espera. El gerente se apresuró a decir ¿Qué pasó? ¿Está todo bien? Mi personal me informó que algo sucedió. Este oso me molestó. Debería conocer su lugar. Realmente lo siento. Escuché lo que pasó. Déjame darte un vale de regalo. Escuché muchas ofertas especiales, pero no pude entender nada. Quise quitarme la cabeza de oso y llorar en su cara y gritar que lo sentía. Acabamos de volver a estar juntas. Estaba demasiado avergonzada para dejar que el dulce rostro viera mis patéticas lágrimas. No, gracias. No puedo comer en un restaurante que me haga sentir incómoda, por favor. Dáselo a otra persona. Pan me miró de nuevo con sus ojos agudos y se alejó. El gerente señaló. ¿Qué diablos acabas de hacer? Mom. No soy mom. Me tragué mi lágrima. Oh. No eres mom. El gerente se sorprendió. Me quité la cabeza de oso y me sequé las lágrimas con el dorso del brazo. Soy yo, Lob. Pero hoy es el turno del lunes. Intercambiaremos el turno. Hoy me pagaron el doble. Le entregué amargamente mi cabeza de oso al gerente. Creo que he terminado. Renuncio. Oye, espera. ¿Por qué renuncias? No puedo quedarme después de lo que ella dijo. Pero ella no es un cliente. Espera, escucha. Lloré y corrí a la tienda. Todo el personal me miró comprensiblemente. Algunos de ellos trataron de hablarme, pero no hice contacto visual. No estaba lista para hablar con nadie. Cuando estaba a punto de quitarme el traje, el gerente me llamó: Oye, nena, ven aquí. Sí, no me gustó cómo me acababa de llamar. Ese nombre estaba reservado para una persona, pero a la basura. Ella me odiaba tanto a pesar de que compartimos una cama la noche anterior. Vamos, lo seguí de mala gana. El traje de oso se deslizó por mi cintura, revelando solo una camiseta blanca empapada. Me quiero cambiar, hace tanto calor. Lo no puedo creer que fueras tú la del traje. La voz de Pam estaba muy sorprendida. Ella cubrió su boca con sus manos con incredulidad. No quería mirarla a los ojos. Todavía dolía. El gerente debería haberme dicho que Pam estaba ahí. Lo siento mucho. Estoy feliz de verte a menudo. No fue mi intención hacerte sentir incómoda. Me dio un fuerte abrazo mientras mi cabeza daba vueltas puedo sentir los latidos de su corazón a través de mi pecho. Si fuiste tú, estoy bien. ¿Qué? ¿Qué acaba de suceder? Parecía una situación de malentendido. Después de escuchar a Pam y al gerente, me sentí aliviada de que Pam no estuviera molesta conmigo. El día anterior, otro miembro del personal de medio tiempo llamado Mom quería coquetear con Pam, le dio a Pan un ramo de flores frente a la universidad con el disfraz del oso. Pan estaba muy avergonzado y lo regañó fuertemente. Desapareció después de eso, y por eso pidió cambiar el turno conmigo. No quería ir a trabajar o tal vez ya había renunciado. Cuando Pan volvió a ver el disfraz de oso, quiso decirle que la dejara en paz, pero en cambio obtuve el premio mayor, el gerente se dio cuenta de que toda la situación era solo una coincidencia. Le pidió a Pan que me lo explicara. Quería pedir perdón al personal femenino al que le grité, pero no me di cuenta de que eras tú. Ahora estábamos sentadas en un banco bajo un gran árbol en la universidad. Yo estaba en mi ropa casual, realmente sin mezclarme con el resto que vestía uniforme universitario. Estaba realmente aterrorizada porque pensé que nunca había tenido que expresar nada sobre cómo me sentía. Dije tímidamente: Pan me miró cariñosamente e inclinó su hombro para tocar mi hombro. ¿Cuándo empezaste a hacer este trabajo? Mm, hice una pausa. Dudé en mentir. Decidí decir la verdad. Han pasado siete o ocho meses. Eso significa que me ves todos los días. El dulce rostro estaba sorprendido. Paso junto al oso todos los días. Sí. Respondí tímidamente y traté de explicarme. No fue mi intención acecharte. Fue una coincidencia. Ben me introdujo a este trabajo cuando dejé la cafetería. Pensé en renunciar muchas veces cuando te vi. ¿Por qué me odias? ¿Por qué me gustas? Ahora estaba nerviosa. Me refiero a cuando estaba loca por ti. Realmente trabajó por dinero. Fue una ventaja que pudiera verte. Puede presumir ante la gente de la tienda que te conocía. Eso estuvo muy bien. Yo no te gusto. Su tono era un poco triste. Ben siempre está a tu lado. Sí, él es el único que siempre está ahí para mí. Dije honestamente porque realmente sentí que él es una muy buena persona. Pero la persona a mi lado respondió con tristeza. Te lastimé demasiado. Esas pocas palabras nos separaron durante un año.